We will do it together, All right So I'll show um I'll share with you guys my screen here. Okay, first thing is that what I want you to do is please reopen okay. According to these notes, you should open your task two circuit. But for you guys, I want you to open your task one circuit. Okay, so please open up your LTM and then um open the project of your task one for me it is exercise one okay the one that we' did on the first session of our uh, class last two weeks eh? one yes last two weeks last weeks and last week no on week two okay so I'll be opening my exercise one you guys will be opening your task one the one that you have submitted last week to me uh, through VLE, okay. So I want to show you on how to open your uh, project. Normally, what you have to do is the first thing is you have to know uh, where did you save your work. Okay, for me, I have saved them on the desktop. So I go to file and then open project. Okay, always click on open project to open your make a whole file don't just click on open open means you are looking for a singular file okay we don't want that okay make sure that you open um, project click on open project okay and then uh goes to the Oh, desktop? Okay. Uh, so the folder that where you save them. So for me, I save it on my desktop under the folder of PCD exercise. So I have exercise one and exercise two. So this is like basically task one and task two. So I'm opening my task one and then open your project PCB file, PRJ PCB file. OK, then you'll notice on the left hand side here. Under the pro uh, under the projects uh, pin here, I have my exercise one, the project PCB, as well as for my exercise one schematic. Okay, so I can I may click them and check if the I'm opening the correct. Um, okay, I'm opening the correct uh, file or not. Okay, so this is your first circuit. Okay, your task one. All right, so reopen them and then uh, we will start with the annotation part. Okay, so uh, we go on to this part here and then click on PCB board wizard. Okay, so this part here, okay, normally we are on the project tabs. Okay but you can click on these file tabs where you can find the open a document a project new new from existing new from template okay so there are many options there but you might be that you couldn't find this PCB board wizard <coughs> option okay PCB board wizard use PCB board wizard to create PCB file because why? Because it is listed under the new from template. So how do you make sure that uh, that that uh, link are uh, um, able to be chosen able able to be chosen by you, or it can be seen? You just okay um, minimize some um, one or two of the. option that available on top of it. Okay, for example here, I'm minimizing open a project and then minimizing new. Then you can see there, the PCB board wizard is under the new from template here. Okay, so kecilkan dia. Ya, ni, saya kecilkan. Okay, alright. So, kalau dia besar semua macam ni, dia tak nampak. Dia tak boleh nak jumpa dia. Okay, so kecilkan. Click on PCB board wizard. And then the LTM designer new board wizard windows will pop out So it will help you create and set up a new PCB It will take you through some simple steps to define the board layout Manufacturing parameters and layer information So dia akan tolong kita untuk membuat pilihan setkan our PCB board punya size okay kita dia punya parameter-parameter dia berapa dia punya bacaan and berapa layer do you want how many layers that you want to use and uh and that you can choose lah okay so click on next choose the board you need always to go for matrix so we are using matrix which will be utilizing the SI unit okay kita nak gunakan unit-unit yang biasa kita guna Okay, imperial nanti dia akan pakai uh, dia akan pakai measurement. Normally uses, uh, used by uh, people in the United States lah. Okay. So we are matrix. Okay. Click on next. So the board profiles you can see there are a lot of profiles here but just choose custom for now. Okay. So what is board profile It is to select a specific board type from the From the standard profiles or or choose custom. So I'll show you an example here. Okay, so this is an uh, for a long bus for thirteen point three times four point five inches. Okay, so the PCB board should I uh, will be looking something like this. Okay, okay, this one is a bit uh, there's a uh, extension extension there. Okay, this is big larger. All right. So there are lot, um, lot of uh, what we call it templates lah, for us to use. Okay, but this depends on the sizes and types of PCB board that you are using. Okay, right? There are so many of them, but uh, for now we just use custom because uh, the size of your PCB board we can uh, we can uh, manage them later when after we are we have designed them lah basically sebenarnya kita boleh ubah lagi nanti okay so for now just go on custom click on next and then make sure the outline shape is rectangular and then the width make sure it is 160 millimeter times 100 in height okay millimeter in height so uh, width 160 height is 100 millimeter okay uh, and then um, the boundary track 0.3 dimension line width 0.3 keep out distance from board edge 1.3 millimeter okay so this just let them be lah. all right um, that is the sizes this is for the trick uh, for the, for the track width. This is for the dimension of the line. This is the distance between where you want to start your PCB with the edge of the board. Okay, ada ada jarak sikit antara hujung board dengan tempat dekat mana you boleh placekan your component. Okay, title block, legend string and dimension lines, you may leave them uh, <coughs> thick here lah. Okay, biarkan dia Bertanda, because uh, this is where you can uh, <coughs> dimension line is to make uh, to to display the measurement of your board. Okay, title block if you have to put your title, legend if there are any legends that you want to use later on. Okay, so click on next. The signal layers we have to make sure that you are using two layers. Okay, so if this is your PCB board. You want the signal to be able to be used, okay, on the top layer at the bottom layer, All right? And then for the power planes, just leave it zero for for now, okay? Okay, click on next. Uh, choose the wire style. So via style is how you intend to place your component. Okay, so via style is uh, basically. uh, normally you have two types of wire style. The first one is the through hole wires. The second one is the blind and buried wires only. So through hole wires is the normal types of wires that we use in our labs. Okay, and most of our components we are using through hole. And then uh, for blind and buried wires ni jarang lah kita pakai. Normally tak lah. So what is through hole? If you look at this example here, the diagram here, these uh, yellow and green uh, boxes here, these are representing your board. So if you look at this board, it has a hole which has been uh, dig through the through the board, Okay, so this is where you will be placing your uh, component pins. For example, your resistor pins. Okay, resistor you have two pins. So each of these pins will go. through the board uh, so that you can solder them from uh, the other side of the board kalau you sold, you masukkan daripada atas so dekat bawah ni tempat you solder Alright. okay so choose component and routing technologies the board has mostly okay we have only through hole components lah SMT components. Uh, we don't have any of them, especially in our circuit here. Alright, so I hope you are what we call it uh, familiar with the terms of SMT and through-hole pin through-hole. Okay, so pin through-hole uh, are the components that you are you normally use in your labs lah before before, say you belajar electrical and electronic workshop. or other subjects lah, digital electronics, any other subjects that you have learned regarding um, electrical electronic labs where you have used your components, for example, your resistor, capacitor, transistor. Okay, so transistor kita ada tiga kaki. Okay, resistor, capacitor, LED, diode semua ada dua kaki. So, yang kita masukkan dekat dalam breadboard tu. So, that is a, a pin through hole components. SMT components are the components which uh, the pins of the components will not be applied going through the board. Okay, they just place on them so you ambil uh, IC, kaki dia tu you just letak dekat atas board and then you solder dekat sini. You solder on top of the board. But for pin through hole, the pin of the component will go through the uh The board, and then you will solder them from the other side of the board. Okay, so for now, we are using mostly pin uh, pin to hole components. Lah. But later on, when you are on your FYP, for example, it might be that you are having uh, lots of components that you'll be designing for your project so there might be some of the components are surface mount components as well so you may choose from here okay which one which which are the types of components that you'll be using but throughout normally we'll be using a lot of through-hole components because through-hole components are easier to to find cheaper and uh, um, you know and the one that most of the people use right so the number of tracks between adjacent pads so this is the number of tracks that are what we call it allowable between two pads so this pad what are, what are these pads are this is where the hole will be drilled through your pcb board and where the pin of the components will be placed okay so for now, I want you to click on one track because we want to allow only one track um, uh, allowed to to be designed by LTM when you have two adjacent pads um, on your PCB board Okay, you uh, from the selection here, you can choose up until three tracks like that. But if you can see. the more tracks you choose the smaller the size of your uh what we call it um, of the connection uh, connection tracks dilah dia punya lebar width dia tu makin kecil okay so um it is not basically if you are designing a very big very large secretary or very large project then you might be need need to use them lah But as for now, just use one track only. Okay. So make sure it is on one track and then through whole components. Click on next, and then it asks uh, the uh, the, comp uh, the the software asks you to choose the track and via size. So this just let them be let them uh, be with this default value lah. Okay. So track size 0.3 for the minimum value, minimum bias, which means that the Okay the the round pad here is 1.6 mm the minimum via hole size so the hole where you'll be drilling 0.8 mm and then the clearance between two tracks is 0.3 mm so biasa saja jangan tukar dulu because these values we can change them later on Okay Then click on next. So the LTM Designer board wizard is completed. We have successfully completed the board wizard. So close this wizard and create and uh, to close this wizard and create block, click on finish. So we click on finish. Now we have another option of bots will come out on your screen. Okay, so that is this is mine. Okay, keep everything up so it is normally black in color. Okay. okay, and then you'll have the here the measurement. That this is the legend. The title is not here, lah. Okay, but if you look at the measurement, just click on them first. Then you'll get your exact measurement that you have uh, you have set just now. 160 millimeter times 100 millimeter okay but if you can notice the 160 millimeter you have 157 point four millimeters as well as for the 100 millimeters as now you have 97 point four millimeters so it is not basically the same values as your set values just now because you have the cut uh, not cut off it is the uh, what is it the Board edge uh, to the uh, to the area where you can place your components with 1.3 millimeter. Okay, so basically this measurement of 157 and the 97.4 millimeters are the purple line here. Alright, but the black board here of your PCB board that the measurement are 160 times 100. Okay. So now as you can see then you, you go back to your project tabs okay you have this PCB1.pcb PCB document as a free document on the okay um, on your on your plane here lah, okay so okay i forgot to show you the slide so we have done this. Alright, uh, will be created under free document. So we have to drag the free document to become part of your task one exercise. Mine is exercise one PRG PCB. Lah. OK, so just click on the PCB one and then drag it to your exercise one. So now the PCB one will not be under the free document anymore. Dia akan berada di dalam. Uh, dalam folder yang sama dengan. Kalau you task 1 lah. Kalau saya exercise 1. Same circuit. Okay. Alright. Then what else you have to do. You have to save them lah. Okay. So for me. I'll be saving. Um, this PCB document with the same name as exercise 1. So if you save them as task 1. So save your PCB document as Task One as well. So I name it Exercise One. Okay. So click on Save. Okay. Now under my Exercise One project PCB, I have two circuits. The first one, not two circuits, two files. The first one is my exercise one schematic document. The second one is my exercise one PCB document. Okay, so now we'll be converting this circuit here to become PCB document. Okay, um, so basically, <clears throat> what you are doing now is you will do all the initial steps to make sure that when you are converting this circuit here, to your pcb will be a very successful conversion okay uh, because if this uh, if the steps are not are not properly done you might be having problems when you convert your schematic to your pcb okay so just uh, bear with me all right, the first thing we have to do is to do the annotation of your schematic. So when you are doing this, make sure you are you are on your schematic document, not on your PCB document. Okay? All right. So what is these steps are for? Okay? So basically these steps are for making sure that all of the components of your schematic have their own designator and there are no crossovers and then um, to avoid any confusion of the uh, for ltm regarding the uh, designator of your components okay uh, give me a second yeah <clears throat> okay, sorry about that. All right, so you go to design. Is it design? Uh, no tools. Okay, so go on the tools tab and then uh, look for annotation and then click on annotate schematics. Okay. <clears throat> so basically what uh, this will do is okay because basically i have already give that, given them name okay uh, i told you during we uh, we started our schematic uh, design last two weeks that you you may give their components uh, their own designator. for example for this diode You may give them as D1, okay, and then you have here one uh, resistor, so R1. Capacitor, you have one, two, three, four. So you give name, give them name C1, C2, C3, C4, D2, J1, P1. So they have their own design letter already basically. But let's say if you haven't given them any names, so it will be something like that, okay, with the question marks. Okay, means that you haven't given them given them your uh, given them their own designator. Okay, so saya tukar semua lah. Alright, so that's why on the first class I told you uh, about giving them uh, their personal names, their personal designer name you can do it manually means that you click satu-satu macam -satu. sini you letak C1, C2, C3 okay you may use uh, you may do you may do them manually or you can use these annotation steps so that you can Ah, uh, sorry Uh, so that you may um, you may use these um, <coughs> features by just clicking on the annotation. It will automatically <coughs> suggest to you and change the designator of each of the components which has has hasn't got their own designator yet. Okay, so you boleh guna features ni lah untuk memudahkan sebenarnya satu tadi saya tersalah sekejap eh. Resistor I think. Resistor diod. Okay. So now, I have change of the designator as um, <coughs> as all of them has no design, has no their personal designator yet lah. Alright. So notice that every time I did any changes on the circuit, then my file sale will become straight means that it has been modified so make sure if you do any modifications any adjustment to your circuit you have to save them okay kalau you tak save dia akan pakai benda yang circuit yang lama lah alright so now i want to move on to the annotation so as you can see here all of my components have no their own designator So I go to Tools, Annotation, Annotate Schematics. Okay, now uh, Schematic Annotation Configuration. So order of processing across then ac across then down. So it will go across first, and then it will goes to the lower um, lower lower part of the board components, and then um, across the across the board again. Okay. So um, proposed change list. So current designator. I have all of the designator of the components designator with the question mark C question mark C C C D D J P R U. Okay. So this is the proposed designator. So now what we have to do is we click on this update changes list. So now I have 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 okay 10 components without their own designator so when I click on update change changes list the changes made for 10 changes for pre, from previous gate and from original state so click on okay you akan nampak nanti on proposed designator ni dia akan ada nama-nama dia sendirilah so here see the first C becomes C3 c1 C4 C2 D1 D2 j1 p1r1 and u1 okay so you can do this uh, automatically here by using this annotate uh, option or you may do them manually okay but I would prefer for you to use this step here because this will help you to ensure that there are no crossovers of um, components designator in your design okay so once you are done then click on accept changes okay and then and uh, the engineering change order will uh, windows will come out okay here you have to click on the execute changes so once you you set uh, you you click on this one the check and done uh, option here will, uh, check and done um, column here will be filled with a green check, uh, stating that it has already been done. Okay, so I click on it. So all of them are green. So when all of them are green, meaning that the changes of the designer of my ten components has already been done and there are no problems at all. If you have, if you find any of your check setters to become red, so means that you have a problem with that component. Okay, so what what, what would I suggest? You delete that component, uh, place a new one, and then you redo the annotation steps. Okay, so I'm done. Click on close, close again. There, I have all of my components with their own designator. Okay, notice that. My file has already uh, has been modified again, so click on save. Make sure, jangan Looper save. Okay, so this is done after all component, uh, all of the components have different designer. So why does uh, this step is very important? I'll tell you why. Okay, for example, here you have a uh, one, two, three, four. four uh, two capacitor two um, uh, pole capacitor so let's say this two normal capacitor of C2 and C4 you accidentally name this as C2 for example lah you buat manual you tersilap then now you have two C2 s okay so you ada dua capacitor with the same designator same name okay when you accidentally did if you accidentally happen to do this this will compromise your circuit. The reason why when you convert this schematic to PCB later on what happened LTM will assume that the connection of your circuit that come out from this IC okay? Which is supposed to go to two different capacitors but because of this same designator problem, for pin one and pin three of your ICs will go to the same capacitor. So means that nanti pin 1 akan pergi ke sini, pin 3 ni pun akan pergi ke sini. Okay, sebab uh, the reason why because the uh, the compiler LTM will assume that this one and this one are the same capacitor. But sebenarnya tak. They are two separate capacitors. Okay, so that is why we don't want any of these things to be happen when you are designing your um, your schematics to be converted into your PCB. Okay, So just make sure that all of them are having different sets of and uh, designators. Nama mesti lain-lain. Okay, kalau nama sama, then that's it. You punya circuit will be will be compromised lah. Dia akan jadi salah lah sebenarnya. Okay. Okay, now we have to convert, uh, update our PCB document to become our, uh, from our schematic To the d uh, PCB. Okay, so make sure you are still on the schematic document, not on your PCB yet. You are still on the schematic because we are converting this one. So go to go uh, go to design, then click on the first option here: Update PCB Document Exercise 1.pcb. So the Engineering Change Order windows will pop up again, but this one. It also include all of the, um what we call it, all of the uh, even uh, the layers, okay, the ground, your VCC, so whichever part or components will, uh, that you use in your circuit will be available here as well, okay? Tadi for annotation just the components, but now components nets. Uh, component classes and then the add rooms also available here okay so what you have to do you click on execute change execute changes and then the same thing ensure the check and done status is all correct means that they are green tick if they are red tick uh, red ticks then means that you are having problems lah. okay so i'll test mine i click on execute changes Okay, then it is done. All of them are green, so I am good to go. Okay, so let's say if you have any problems, uh, and then the status of check and done here becomes red. So normally, that does normally happen. So why does that uh, happen? That is because normally lah, kebiasaannya, the reason is, okay, click on close here. Eh? are close here normally kenapa benda tu terjadi adalah sebab might be that some of your libraries are missing might be that you delete or you place them on different folders or you are using uh, you reinstall your software so all of these i um, what we call it, um libraries are not available in your option here so when there are no libraries Means that uh, the LTM couldn't get the footprint of the component. So, what is the footprint of the component? This thing here. Okay, so. Uh, okay, kita, kita Tengoklah. Let's say for, bukan timer lah kita tengok, devices. Look. Okay. Uh, capacitor pole, okay here. Okay, so down here basically ini you boleh besarkan eh. tak boleh tidak ya okey tapi tak saya pun tak nampak ni okey i choose another diode okey so if you look at this okey ha this is better lah so this is the footprint of the component okey So, if the the component you're for example, this one, okay, so this is the MC7805 ACT, comes from ST, analog, no, no, Motorola Power Management Voltage Regulator, okay, uh, MC7805 uh, ACT. five, A, okay this one so this is this component here motorola power management power uh, voltage regulator so this is my document and this is the footprint so let's say if i accidentally deleted this um Here, Motorola Power uh, Management uh, Power um, Voltage Regulator Library. If I deleted them, so this footprint here are not will not be available there. Okay. So this one will not be available to be utilized by the uh, compiler LTM. So LTM couldn't find this thing. So when LTM couldn't find this thing, means that you uh, when you are um, converting all the components footprint from your schematic to your PCB means that the footprint of the IC is missing. So, dia tak jumpa. When dia tak jumpa, then this step tadi sorry um, this steps here updating tadi oh, tak boleh sebab saya dah buat tadi Okay, so you akan ada option yang warna merah. So, um, bila when that happens, just go back to your schematic, check your libraries, install back, install them again, library apa yang missing, and then do the uh, convert tadi, uh, the convert the conversion part semula lah. Then it should be okay. Alright. Okay, Uh, continue with our PCB part just now. Once you have done all of the uh, engineering changes, has already been green tick, So, okay, tick hijao, then you put your footprint of your components will be available there. pick tepi the P right hand side of your PCB. So, just drag all of them and then. um Allah Yes Alamak dah hilang Okay So just drag all of the components here To the center of your um, PCB board Okay alamak saya Ya Coming out from this. Okay, I just click on this one. Okay. Okay, you just click on the red box there and then drag them to the center of your PCB board. Okay, <clears throat> so first thing you have to do is you have to make sure that the number of components are equivalent to the number of components from your uh, schematic. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, you, are, you have 10 components. This header is a connector. So, connector will just be your uh, holes where you will be placing the uh, connector to your uh, circuit lah. So, you have 10 components. So, I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so that is good. <coughs> okay. Uh, mesti number dia mesti Okay, so once you have done that, you have to go to design and set the rules. Okay, so go to design. Make sure you are on your PCB, yeah. Book dekat the card, schematic exercise from PCB. Click on design, click on the rules option. So the rules windows will pop out. So for first timers, you guys, you akan dapat something like this lah. Okay, you have electrical routing, SMT mask and ah, up integrity. So you expand routing and then click on width. Right click on it, click on new rule. So click on this new rule just now, width 1. Change the names to become power. It all caps. Or no okay so uh, change the name to becomes power so now you have power and width all right so i have power and width here click on apply so under the width option here i have two subcategories uh, um, sub categories for power which will apply for vcc and ground for width that is for the the rest of the components Okay, so the routing the routing size between the components from resistor to capacitor that will be utilizing this uh, the value that you have set on width for power. This is for your VCC and ground. Okay, but for power we have to make sure that we have to put on its own query. Okay, so you click on where the the object met, uh, matches. Okay, maksudnya dekat mana kita nak uh, these things to be applied lah on your circuit. So with this drop down option here, click on custom query. So the custom query, um, defaultly it will put as all means that everything, okay, the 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 connection between components, the VCC, the ground uh, will be using this size. But no, I want this power to be used only for VCC and ground so you have to type down these things here the full query here okay so just bear with me all right so it will be an open bracket in net another open bracket of 5 volt okay so this depends on the name of your and I click it. Okay, moment yeah. So for me, I am using VCC for my VCC. Okay. Whereas for this one, for the example, it is using plus five volt for VCC. So if you are using plus five volt for your VCC, you name name it name them as plus plus five volt. Okay. If you are using them VCC, so change this to becomes VCC. Ground, I'm using GND, so I'm okay with this one. For example, if you are using ground GROUND, so you have to put GROUND here. Okay, so I am using um, design rules power custom query. Okay, so I'll put down here in net. open bracket with VCC, close bracket, and then or in net, open bracket, GND, close bracket, close bracket. So in net VCC or in net GND. Okay, so <coughs> these names here depends on the names that you have used for your in your schematics. VCC, you namakan sebagai apa? Kalau you nambahkan VCC, dan VCC. VDD, VDD. Plus 5 volt. sini jadi plus 5 volt. Okay, ground, you have, if you are using GND, so you use GND. If you use ground, GROUND, so you put here GROUND. Okay, so that is how you determine what to, to be type on. And then uh, set the size of power track. Power tracks for ground and VCC lah once you have done and then click on priorities here. Okay, and then ensure the rules of power width at the highest priorities. If not, you click on changes the rules priorities and then click on close. Okay, so click on priorities, make sure that power is on top of width. Okay. Let's say katakan width yang dekat atas macam ni. So, you just click on either, either one lah. Yang mana satu. You know. Okay. Power. I want to make sure that power to becomes priority number one. I click on power and then increase priority. Dia akan ubah power pergi ke atas. Okay. So, always make sure the priority goes for the VCC and ground first. Okay. Yang power ni jadilah. So, click on close. All right, then you are okay with this and then apply. Okay, so for your power, you have already set your custom query. <coughs> now we move on to the routing via style, expand it, and then click on routing wires. You will come to the wires, the fat size, and the whole size on your board. Okay. So here we want to set the values with the minimum for diameter to become two millimeters for each of them. Minimum to, maximum to, preferred 2. Okay, so this is where you can change the size of your fires, size of your holes, the size of your width. Okay, new width. Okay, line between uh, the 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 track between components. Okay, berapa size dia? Sini set 0.3, 0.3, 0.3. So, either you can set during the initial part tadi before we start our PCB. Okay, masa kita start guna dia punya what we call it? Uh, PCB board wizard. Or you can choose it from here. You can change them here lah. Okay. So, make sure the diameter is 2mm and the whole size, all of them are 0.8. Okay. Just to make them standard, lah. Okay, and then what else? Okay, and then that's okay. You can start on routing, lah. So click on apply. Make sure that it is safe. So power has already been done. bias has already been set. Okay, and then click on okay. Okay, now means that you have already set the rules. Now you are about to rearrange your circuit to be to look more, sorry sorry, um, interesting, neat, okay, uh, so that your you can make sure that your circuit is as a minimum size as you can lah. Okay, so I would like to remove this uh, red box. Okay, just click on it and then avoid this legend is here. Drawing and legend, okay. Right. So this is my component. Basically, I can directly convert this uh, arrangement here to becomes uh, what we call it to becomes the PCB designer. Easy. Just go to route, click on auto route. <coughs> okay, and then click on all. And then route all the connections will be done will be automatically routed for you lah. So once the message box is has stopped, then close them. There you can see the blue and red and uh, the red tracks has already been created for your circuit. Okay. I, if I undo them again, then you can see the connection is still as the initial part when you convert your schematic to your PCB just now. Okay, senang je. Go to route. How to route? All. Route all. Okay, tunggu sampai message ni stop. Okay, one stop means that it has already been done. Then it will, um, you can find your We call it your tracks of blue and red lines on your PCB board. So why are why there are two coloured of lines, two coloured of tracks of blue and red? That is because the blue one will be placed on the bottom layer of your board, and the red lines will be placed on the top layer of your board. So how do you determine that? Tengok kat bawah ni ada top layer, warna merah. Bottom layer warna biru. Okay. Purple mechanical. Mechanical. Adalah macam-macam option sini. But for now. We focus on this top dengan bottom layer. So. If this is your board. The blue lines will be on the bottom layer. The red lines will be on the. Top layer. Okay. Now. If you look properly. There will be no crossover. Between same colored tracks means that blue tracks will not be having any crossover between them but you or you can find there are no crossover between red lines with red lines but you will find the crossover between blue lines and red lines for example this part here Ketengar kan dekat sini dia ada crossover biru melintang dengan merah So don't worry about them because they are not practically crossover within themselves lah. Because why? Because they are not on the same part of your board. Biru ni track biru ni akan di di ah uh, di fabricate kan dekat bawah board yang merah dekat atas board. So sebenarnya diorang orang tak bersilang pun they are not really cross uh, they are not really crossing uh, within each other path lah okay so dia tak cross pun sebenarnya alright so don't worry about them so once you are here means that you are done this is your PCB board okay from your initial task one circuit so this is the output So you can fabricate them on the PCB board, potong ikut size yang you nak and then start drilling all the holes. Okay macam ni kan hujung resistor ni lubang-lubang ni untuk masukkan kaki pin resistor tadi. Okay this all this uh, um, white colored white or grey colored ni that is where you'll be drilling on your PCB board. Okay but for the arrangement I would suggest that you you can minimize the size of the circuit. Of course, this board is large because I've asked you to set the size to become 160 millimeter with 100 millimeter. Okay, so this is the actual size lah. Memang sangat besar. And you only have 10 components, then you are you tengok sini sekarang memang sangat besar lah. Alright. <coughs> so, you, I unroute dulu lah. Route, unroute all. So, saya nak dia balik kepada normal. So, I can place them lah. Okay, saya nak letak supaya okay, besar-besar macam tu. Tak ada masalah. Okay, ni kat tengah. Ni kat ujung. Okay, this is on the middle. Okay. Okay, I want to utilize the whole board this whole board the uh, size of the board that we have set just now. All right, so route auto route all, and then route all, then you'll have okay, all right, some part that you do. So click our block Auto route all, route all Okay, then, there. I'm having a very nice um, track arrangement, right size is a so, it's really beautiful, alright. But for the best result, is okay if you are on your P, uh, FYP later on. Uh, when you design your project, you might be having a lot of circuits. Okay, you have your um, receiving circuit, you have your transmitting circuit, okay, you have amplification circuit, you have your bridge rectifier circuits, okay. So you'll be having a lot of components. Might be more than 50 components, contohnya lah. Okay, so when you have this option on your on your project, takkan you nak design dia size besar-besar, betul tak? Okay, you have a lot of sub-bots, sub-circuits, sub-circuit trees which to be combined together to become your project. So it would be better if you design the PCB to be as small as you can, as you are able to do that, uh, to, do, to do lah. So that you can place all the components um, neatly on the board and then You can stick them together in one casing, so project you tak jadi terlalu besar. Okay, satu board je dah besar ni, dua board, tiga board, empat board. So how large will your project be? Okay, so make sure when you are designing your PCB, um, buat sekecil yang boleh dan tapi jangan terlalu kecil sampai ada crossover. Okay. Okay, now I'm about to minimize the size of my board. Mm, the best practice is when you are Rearranging your components Make sure the same Component goes to the same Part of your board Okay So that will help To make sure that uh, Your circuit looks neat Okay nanti Resistor semua dekat satu tempat cantik je Okay Capacitor dekat satu tempat Okay So, now I'm arranging my, my capacitors to be at one particular um, area. Okay, now. Uh, this problem normally happens, lah, the crossover between the, what we call it, the body of the components. Okay. If they are in yellow color, means that you are doing fine. For example, saya terletak rapat macam ni then it will become green. So these greens indicating that uh, between these two capacitors, C1 and C3, they are either two, um, what we call it, rapat, terlampau rapat, ataupun dia dah ter-crossover macam tu. So make sure that doesn't happen lah. Okay, we want to give them some space juga lah sebenarnya. Okay, so like that. okay i'm moving on uh, this is too small diode line place them here diode with my okay this one all right that looks fine and then my connectors with my IC and then I'll slot in this diode in the middle again is it okay okay no because there will be crossover here so I'll pull this IC a little bit up and this resistor as well as this okay then that is okay all right so all are still yellow okay so I've uh, I'm satisfied with my arrangement. So I click on route again, uh, route out route all. So I'll be having my new connection of my tracks for my PCB. So it looks like that. Okay, so that looks better lah. Okay, so don't worry about any crossover because the compiler the software will make sure that there will be no crossover between the tracks of your components and your power tracks okay blue and blue will be no crossover red and red will be no crossover between them okay and then between two adjacent pad for example here um where's where the best place to look okay r1 here dekat sini kita ada dua adjacent pad kan means that dua vias hole untuk resistor ni satu pin satu pin dua so just now we've said that only one tracks allowed to adjacent pad so dekat sini dia hanya benarkan satu track saja this blue line saja dia tak akan benarkan another tracks to be um, to be uh, placed between these two adjacent pad Okay so that is what yang kita set awal-awal tadilah how many tracks are allowable between two adjacent pad So this is my circuit lah so I'm satisfied with it of course if you look at the size this is too small compared to the board so now you can change the size of the board lah later on tak ada masalah pun Because these things here, the measurement of this board here depends on the size of board that you buy. You go to, for example, you went to Jalan Pasar, you have already buy two or three boards of the PCB board. Okay, they comes in various sizes. Okay, might be that you tak tahu pun lagi sebenarnya size berapa yang you nak beli. So, you beli size besar dulu. So, bila you design, dia akan jadi macam ni lah. But, never mind, you boleh je nak potong apa semua. Tak ada masalah later on. Okay, so I'm happy with this. And then what I have to do? It is still red. I click on save. So now I'll save my work and save my project as well. Okay, so click uh, right click on it and then click on save project. So there are no uh, red files here. It means that I have saved everything. Okay, so save your work is very very important. Okay, tiba tiba hilang, then you will get the latest version of your circuit. Kalau tak nanti bila you buat uh, kerja you tak save suddenly your laptops terpadam ke right then you will get the last version that you have saved lah katakan you save sebelum you buat design ni tadi then you will lose you will lose them lah you have to do it them do them again okay so i think that is the steps that i want to show you today Okay so I'm hoping that you are okay and you are with me means that you know how to do it <clears throat> of course you you need to still to refer to the notes or to my video later on on how to do this <clears throat> Okay but once you are familiar with it then it should be easy for you lah sebenarnya Okay that basically there are just steps to follow If you follow the steps properly then you will be Uh facing no problem in designing your PCB lah. Okay, so that is uh, for your exercise one for your task one circuit. So according to these uh notes here, um design the PCB layout for exercise one circuit. So for you, that will be your task two, lah, not task one, because we have already done task one just now. So I want you to try to convert your task to circuit, the one that you have submitted to me yesterday. Convert them to become PCB. Okay, so it should look something like this like you ni, ni lah, exercise uh, circuit, ni exercise one. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yes, exercise one. Okay, so you may uh, tula check lah. I'll open my exercise tu. Open project. So this is mine, the one that I've did before. So this is my, uh, yes, yeah. <clears throat> so this is my uh, PCB layout for my schematic 2. Okay, the second circuit that you have submitted yesterday. So from this circuit, This is my PCB. For this circuit, exercise one, this is my PCB. So I want you to make sure I want to make sure that all of you have these two. So instead of having under your project for task one project, instead of having schematic and PCB, uh, schematic only, now you have schematic and PCB. Okay, same for exercise two. So I want you to try on converting your exercise your sorry your task 2 to become your second PCB but I want you to do them by yourself is it okay guys Guys are you with me Yes sir Boleh eh boleh, boleh buat sendiri tak task 2 task 2 convert kepada PCB right please uh, you have to do them you can know what the reason why uh, next week task three and task four okay so you'll be doing these things of work uh, this works lah Untuk untuk submission okay so you should take into example of uh, task one and task two so how, how does the, the the question comes out uh, it is regarding of what you have done during your class time so that also applies for task three and task four. Okay, so make sure you try what, you know the steps, uh, <clears throat> all of the annotation process. Okay, the change the rules and the via sizes and the, the query, and then the changes of the, uh, uh, the no changes, the converting the schematic into PCB. So make sure you are able to do them. Okay, so that it won't, it will be easier for you to um, complete your task three and task four next week. Okay, guys. Okay or not? Okay, sir. Okay. Alright. So uh, I think that's it from me for today. It's already uh, nine, nearly twenty past nine. I'll download the attendance list first. Okay. <clears throat> Alright. If you have any question guys. Ada soalan? Sir. Sure. Yeah. Kalau komponen tu kali hijau tak apa sir. Kau memang salah. Komponen tu kali hijau might be that it is too macam ni lah. Dia terlampau rapat macam tu. Ha, dia akan jadi warna hijau. Hmm. Or. Or. It might happen masa you. Okay I'll show you. A steps lah eh. Okay, I'm deleting this. Design uh, Sorry. Design update PCB. Execute changes. Okay, done. Close. Okay, might be that you katakan kalau you delete sini, you tarik dalam, dia jadi hijau tak? Saya rasa dia jadi hijau juga. Uh, Momenya, deh. Ah, so might be that you terbuat benda ni. So you tak copy the whole thing. When you are moving your components from the one that converted from your schematic to your PCB, make sure you drag them with the box as well into the PCB first. Then only you delete lah. Okay. Then it will okay. It will be. Green. Uh, yellow. Or. Might be that. You the crossover. Macam tu. Uh, ataupun terlampau rapat pun dia boleh. Uh, macam ni kan. Sini lah. Okay. There. Okay. So. Terlampau rapat pun. Menyebabkan dia. Warna hijau. Ataupun. Macam tadi lah. Saya cakap yang. When you drag them. From the conversion here, make sure you drag with the red box. Okay, jangan just simply, um, macam mana eh? saya nak tunjuk. Uh, okay, you to drag half of them only, then dia akan jadi hijau. Okay, so just make sure you drag the whole red box into the <coughs> into the PCB then once you have drag them, baru you delete benda merah tu. So that it will become yellow lah. Dan satu lagi jangan terlampau rapat lah, itu je. Boleh tak? Okay, saya, saya silap tarik tadi tu. Ha, dia normally masa tarik tu yang benda tu jadi. Okay, okay any more question? Okay, no more questions. ya. Eh? Okay, I, will, I think I will end the session here. I just want you guys to continue dalam 15 20 minit for your task to to be converted into PCB. Kejap je sebenarnya step dia tu. Cuma tadi we are doing them step by step so dia consume time lah. <coughs> But basically sebenarnya kalau you buat sendiri kan 10 minit dah boleh siap converting ni simple je benda dia. So I think I'll end the session here. InsyaAllah I'll see you next, next week. Uh, anything saya akan inform you lah kalau you buat answer task ke atau kita buat class ke. Saya akan inform a day or two days earlier before your class session. Right? So I'm assuming there is no more question. I will end the session here. InsyaAllah next week uh, we will continue our session. Right? Okay guys. Assalamualaikum and good morning. Oh, ah, ah. ah, yeah, yeah. Yes, yes. Ah, saya tak ada dalam group lecture dengan group tutorial team lagi. Saya invite dia. Ah, boleh. Nama, nama ini siapa? Muhammad Alif Aiman bin Muhammad Zubian. Muhammad Alif Aiman. Uh, ah, you ada bagi saya you punya email yeah. Right. boleh? Alright. Ah, you bagi kat saya nanti saya invite. Alright, thank you. Sir. Alright. Hey guys, you may leave the class eh. Sir. Ya, yeah, ya. Yeah. Yang tas satu, tas 2 ni buat ada markah lah, sir. Tas eh, ada. Kena submit kat saya, kan? Okey, sir. Terima kasih. Ah, ha, ya. submit dekat VLE. Thank you, sir. Okey. Tadi siapa yes. tadi bagi saya uh, ni? You punya email tadi? Ah, uh, uh, oh. Cakap sekarang eh? Bukan cakap, you type dekat dekat chat tu. Oh, baru kan ni. Kan ada ada eh, chat kan? Ha eh. ah, ni ah, show conversation ni you you type dekat sini, saya copy, saya ni je, saya just place them je. Saya invite you. Ah, uh, sir. Yeah. Ah, uh, ya PCB task 1, task 2 ni kena submit ke? Kena, kena. Eh. Ah. Cek dalam VLE. Saya ada buat. You punya group LO3. Saya ada buat submission link untuk task 1. Submission link untuk task 2. So, kena submit. Yes, sir. Thank you. Okay. Ah, uh, sir, Saya tak boleh nak tengok dekat conversation ni sebab saya punya ni tak ada conversation sebab saya masuk ikut invite Orang lain invite kan. Ah, al saya bacalah. Alif dot supian. Ah, ha, tu. Atas kali. Ah. Uh. So mute mic sir so. so saya tak dengar Okay Yang ni ke? Muhammad ha, Ali Iman Okay Alright So saya add Okay Done Alright uh, Ada satu team je ya? ha. Satu je Kita LO3 So kita, you akan masuk dalam Group LO3 je lah Alright Thank you sir okay. Alright